Mai syuting kan. Kade pale te pemain aja dulu. Kade pale ruku sama kali kami. Pelo, tadi pelo maleng dia. Apa? Tami tu rupu ne tu. Rupu yang style. Rupu, oi, bergaya dulu, Bos. Kamera. Itu dia. Bos, mana ya atas? Apa itu? Oh, yang nama tangan, pun nama tatero. Korompo yang style. Mangka terus mak figur lagi nak dia bang jalan. Iyo. Namanya petani anu tinggi lagi kuat. Kuat, dai kamu patah malai ki pes. Nah, terus sama-sama masuk. Oke, baik. Iya, itu. Jin latas. Betul. Manding dong. Manding dong. Apa, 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 Masa dia dikit. Dia telepon aku ngada. Bunga' kadangki kikua, salama' sitammu mali', paiman sidupa kaboro', lan te tarampak madusen. Kikua selamat malam, salam sejahtera untuk kita sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kukua tabe' tingayo bokokku simansa'de kanan kairingku, tang la kusa'bu'mo sanga madatunta, tang la kulandi'mo pa'ganteananta, apa kukua mintu'ki' tu limbong lan te tarampak madusen, sileleki' kupekatabei, mintu'ki' kupessimanni. Kukua, adapun acara tu la talendu'i lan te mabongi totemo, lan ibadah pelepasan jenazah, yang pertama pembukaan yang sementara berlangsung, yang kedua ibadah yang akan dipimpin oleh Majelis Gereja Toraja Jemaat Buntu dengan cabang kebaktian Rante Ambeso, lako taunNa Puang Matua la umpana'ta'i waktu dan tempat, dengan kasih kami silakan. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang kekasih, sidang perkabungan yang sama dikasihi Tuhan, mari kita meninggalkan segala kesibukan kita, kita arahkan hati dan pikiran kita, segenap jiwa kita kepada Tuhan. Seperti rusa rindu sungaimu, jiwaku rindu Engkau, dan kalimat-kalimat selanjutnya kita angkat bersama. Seperti rusa rindu sungaimu, jiwaku rindu Engkau. Kaulah Tuhan hasrat hatiku, rindu menyembah-Mu. Engkau kekuatan dan perisaiku, kepada-Mu rohku berserah. Kaulah Tuhan hasrat hatiku, rindu menyembah-Mu. Yesus, Yesus, Kau berarti bagiku. Yesus, Yesus, Kau segalanya bagiku. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang kekasih, saya yakin dan percaya bahwa pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Amin. Salam kepadamu dari segala orang kudus, kasih karunia Allah Tritunggal menyertai kamu. Menyertaimu juga. Amin. Dengarkanlah litani mengenai realita hidup manusia dari Wahyu 14 ayat yang ke-13, firman Tuhan. Dan aku mendengar suara dari sorga berkata, "Tuliskan, berbahagialah orang-orang mati yang mati dalam Tuhan sejak sekarang ini." Sungguh, kata Roh, supaya mereka beristirahat dari jerih lelah mereka, karena segala perbuatan mereka menyertai mereka. Pada kaki salib-Mu, Yesusku berlindung. Talinan ponno wai mata, salemuikan Puang pa'pakatana, ditoe limangki unnolai lalanni. Yesu Karistu pa'pakatana, tae' susinna rondongkan dikka' Penaa Masallo'mi sola mintu' kada maindanmi. Matayankan Puang pa'kaboro'mi, untoe pa'dikki lan kaparannuan. Dikka' katuoanna tu tau lan tolino, susi riu sia bunga dio lu padang. Malayu ke nalambi' attunna pa'de, nairi' angin. Kita digaraga la sule lako litak, penaanta la sule lako Puang. Maupa' tu to mate lan Puang Yesu kapelayoan. Soro'mo dio mai sara'na te lino, melayomo untammui suruga. Yesu Karistu pa'pakatana, tae' susinna rondongkan dikka' Penaa Masallo'mi sola mintu' kada maindanmi. Matayankan Puang pa'kaboro'mi, untoe pa'dikki lan kaparannuan. Dikka' katuoanna tu tau lan tolino, susi riu sia bunga dio lu padang. Malayu ke nalambi' attunna pa'de, nairi' angin. Kita digaraga la sule lako litak, penaanta la sule lako Puang. Maupa' tu to mate lan Puang Yesu kapelayoan. Soro'mo dio mai sara'na Angkirangi tu mintu' kada, kada peada kaboro'mi. Tae' mitampekan Puang, toe ri bangki. Katuoanki kisorongan, mati' Puang. Katuoanki kisorongan, mati' Puang. Lako indo'ku, lako anak-anak, ampo, lako mintu'ki makalima'na seo sirampun lan te untingayo kamatean. Sitetena pelepasan jenazah ba'tu dikua palumpunan batang rabuk, ondongpi allo masiang. Bonjongpokomi, mata'ka'ki sola nasang, pakodenno upa' iate kabo'yoran kamata'karan, tontongki napamatoto' Puang ullendu'i kadanna. Tu kupasakka' lan mai Markus 10 angka 46 sae lako 52. Markus pasal 10 ayat 46 sampai 52. Dolo dio mai la tabasa te kadanna Puang, maikomi tapalaku pa'tunduan, ta massambayang. Lan te bongi ungkabu'kan sitetena pelepasan jenazah, bo'yo'pa te mai mintu' rapu, belanna iamotu sara' sitetena kamatean. Mamali'kan sidangi rannu tu diona kaboro'an. Kadammi tontong mendadi arrang lako kami sola nasang. La reso' sia mamali'pakan la urrangi kadammi. Amin. Markus 10 ayat 46 sampai ayat yang ke-52. Yesus menyembuhkan Bartimeus. Lalu tibalah Yesus dan murid-murid-Nya di Yerikho, dan ketika Yesus keluar dari Yerikho bersama-sama dengan murid-murid-Nya dan orang banyak berbondong-bondong, ada seorang pengemis yang buta bernama Bartimeus, anak Timeus, duduk di pinggir jalan. Ketika didengarnya bahwa Ia adalah Yesus orang Nazaret, mulailah ia berseru, "Yesus, Anak Daud, kasihanilah aku." Banyak orang menegurnya supaya ia diam. Namun semakin keras ia berseru, "Anak Daud, kasihanilah aku." Lalu Yesus berhenti dan berkata, "Panggillah dia." Mereka memanggil orang buta itu dan berkata kepadanya, "Kuatkan hatimu dan berdirilah, Ia memanggil engkau." Lalu ia menanggalkan jubahnya. Ia segera berdiri dan pergi mendapatkan Yesus. Tanya Yesus kepadanya, "Apa yang kau kehendaki supaya Aku perbuat bagimu?" Jawab orang buta itu, "Rabuni, supaya aku dapat melihat." Lalu kata Yesus kepadanya, "Pergilah, imanmu telah menyelamatkan engkau." Pada saat itu juga, melihatlah ia, lalu ia mengikuti Yesus dalam perjalanannya. Amin. Lako kita mintu' rapu, sia lako kita kombongan sallo'na Puang. Kubaenanpi misa' pa'nannungan tu la mendadi pa'pakatana lako mintu'ki' sola nasang. Pakitang. Aku dapat melihat. Bapak, Ibu, saudara-saudara, semoga kita yang ada hari ini semua melihat. Tapi jangan sampai kita banyak yang melihat justru tidak melihat. Bapak, Ibu, sekali lagi kita belajar pada Bartimeus. Banyak orang di Yerikho berbondong-bondong untuk mendekat Yesus, rindu kepada Yesus, tetapi justru banyak orang yang melihat tetapi tidak melihat, tetapi justru ada sosok Bartimeus yang buta. Selesai melakukan pelayanan Yesus, dan coba perhatikan di ayat 47. Ketika didengarnya bahwa, apa poin pentingnya? Kalau kita mau melihat juga, berjumpa dengan Yesus, berjumpa. Denrokomi karenung-renungkan, ma'apa ri dipengki' talinga da'dua? Ma'apa ri tonna dipengki' puduk misa'? Battuananna kumua pebuda-budai ma'perangi. Saya kira demikian Tuhan menciptakan kita sempurna. Tuhan memberikan pendengaran seperti Bartimeus, sekalipun buta. Duka seperti ini, pendengaranmu buka kepada Tuhan. Di ayat 47 bagian B, coba di ayat 47 mengatakan, mulailah ia berseru, "Yesus, Anak." Berimajinasi, totemo te. Sitalimbung tau. Tangi lako Puang Yesu. Inde sia duka rannungka, Puang Yesu metamba kaboro'. Maikomi e to masussa, sia mintu' to magasa. Puang Yesu masokan, umbengki kabattaran, lan temmeran sussa. Ilan pa'rinna pa'di, katontong mengkaola lako Puang Yesu. Nalambi' attunna la tananai unnala katan lan te inan iate. Pada-pada urrasakan sussa sia parri' tu naalami to ma'rapu. Melalui pundi kasih yang akan kita jalankan bersama. Sambil pundi kasih dijalankan, kita iringi dengan pujian, "Tuhan, tolonglah bangunkan iman, pulihkanlah kasih yang." Tuhan, tolonglah bangunkan iman, pulihkanlah kasih yang remuk. Tuhan, tolonglah bangunkan iman, pulihkanlah kasih yang remuk. Ubahlah hatiku, jamalah diriku, biar di tangan-Mu terbentuk. Tuhan, tolonglah bangunkan iman, pulihkanlah kasih yang remuk. Terkadang nama kusembahkan bagi nama-Mu. Terkadang karya, terkadang nama kusembahkan bagi nama-Mu. Terimalah ya Tuhan baktiku bagi-Mu, dan berkati harta imanku. Harta dan karya, harta dan nama, kusembah kasih-Ku Tuhan, baktiku Tuhan, tak setara kemurahan-Mu. Kasih-Ku Tuhan, baktiku Tuhan, tak setara kemurahan-Mu. Tetapi rahmat-Mu tak hitung jasa-Ku, sangatlah besar dan mulia. Kasih-Ku Tuhan, baktiku Tuhan, tak setara kemurahan-Mu. Dipersilakan solo dari Jemaat Pesaluan, setelah itu disambung pujian dari guru sekolah minggu Jemaat Buntu. Usapanku dari kasih-Mu, Tuhan, sahabatku. Kami menyangka penderitaan. Harapanku dari kasih-Mu, Tuhan, sahabatku. Sakit penyakit pencobaan, tak satu pun, tak satu pun, tak satu pun seperti Kau, Yesus. Kau sahabat yang sejati. Dalam bahaya Kau menggendongku, Engkau Yesus sahabatku. Apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu, Tuhan, sahabatku? Sakit penyakit pencobaan, tak satu pun, tak satu pun, tiada satu pun seperti Kau, Yesus. Kau sahabat yang sejati. Dalam bahaya Kau menggendongku, Engkau Yesus sahabatku. Tiada satu pun seperti Kau, Yesus. Kau sahabat yang sejati. Dalam bahaya Kau menggendongku, Engkau Yesus sahabatku. Engkau Yesus sahabatku. Bersujud dan berdoa, sembah pujilah Dia, muliakanlah diri-Nya dan serahkanlah segala kesusahanmu. Bila tiba saatnya, Dia datang ke dunia, mengangkat kita semua umat-Nya yang percaya menyembah Dia. Mari, mari puji Dia. Mari, mari sembah Dia. Dia Allah yang hidup, menciptakan langit bumi, kita semua. Mari, mari puji Dia. Mari, mari sembah Dia. Dia Allah yang hidup, berkuasa melepas beban kita semua. bersujud dan berdoa. Sembah pujilah Dia, muliakanlah diri-Nya dan serahkanlah segala kesusahanmu. Bila tiba saatnya, Dia datang ke dunia, mengangkat kita semua umat-Nya yang percaya menyembah Dia. Mari, mari puji Dia. Mari, mari sembah Dia. Dia Allah yang hidup, menciptakan langit bumi, kita semua. Mari, mari puji Dia. Mari, mari sembah Dia. Dia Allah yang hidup, berkuasa melepas beban kita semua. Bersujud dan berdoa. Lan te nakabu'kan malillin. Lan te ibadah pelepasan jenazah, Puang. Lan te kabo'yoran mintu' rapu sitetena sara'. Mipakatanakan, mipamatoto'kan. Kumua ma'jorengkomi totemo te tae' mitoyang jo mai kalena indo', anak, ampo, mintu' rapu. Miada'i omokan te kami tuonapa lan te kuli'na padang, umba kikua angki pakita. Ada'ikan angki pakita penaangki. Te mintu' a'gan lino kitontong bendan sae lako Yesu, pakita sisola Puang. Te batang rabukna Ambe' kikaboro', la kikamayai, anna tontong bang kipangandoan kipassambayangan Puang, pamatoto'i te mintu' rapu lan kabo'yoran. Mipasuleangkan kamatotoran ba'ru. Ten duka to allo masiang palumpunan batang rabuk, ken tu la kibarukko gandang batu, sitetena na situri' rapu. Pamatoto'mi indo', passakkemi lako anak-anak, passakkemi lako ampona, passakkemi lako kami sola nasang. Dako' to na dako', ke pantan-pantan kolik kana langki anta'kan Puang kitontong rampo salama'. Mitontong duka ma'joreng lan te bongi, ussaladan te mintu' rapu, mitanding talingakan, lan nampui parenta, sia kapaan, sia kamala'biran, sae lakona. Amin. Tapaupu' tu jona kamenomban, tatole menani lan mai Nyanyian Kidung Baru 128 angka 4, Meski Berjalan di Lembah Gelap, Gembala Baik Membimbingku Tetap. Lako indo'ku to balu, anak ampo, lako mintu' makalima'na mintu' kombongan sallo'na Puang. Patonganni kumua Puang Penaa Masallo' tu lan tunduiki'. Anta pakita sola nasang. Kumua ma'joreng tu Puang ussaladanki', tatarimai passakkena. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Ibadah kamenomban tu mangka dipana'ta lako mintu' taunna Puang Matua tu mangka ussoyananni. Puang tontong umpassakkekomi lallu mintu' allo katuoammi, la'bi la umpatarru' pa'kamayan jio lu kombongan tu mangka napapatuankomi Puang. Tengkaki lan acara ma'pentallun, ungkapan belasungkawa jio mai pemerintah. Waktu dan tempat dengan kasih disilakan. Lako olona tu pana'ta te acara, tu undengkan kesempatan tu kami tu ma'parenta. Kukua tabe' lako kita sola nasang, iami da la kupokada kumua ba'tu pira-pira pa tu parallu la kupokada, khusus nalili'i lingkungan Kole. Ma'pepissanna kikua tu to ma'parenta inde nalili' lingkungan Kole, kurre sumanga' tu keamanan tu mangka dipogau' lan te inan iate, susi dukamoto te mai ibadah-ibadah, tontongki' rapa' sola nasang, apa denpa satu dua tiga tu mareko-reko pasissi'. Apa kukua, ian kira-kira ian na dennomo la Sara' Tuka' lako Sara' Solo', bisamo rapa'. Kikua dio mai to ma'parenta kurre sumanga' tu iannato. Siterru'na mengenai pajak di lingkungan Kole, kumua iatu pajakta inde lingkungan Kole 17 juta 600-an, denpa sitaru'-taru'na sito, pata siamanna landi' puluhan. Jadi, pasusi kumua 17 juta 600. Dan yang sudah terealisasi atau lunas sudah 15 juta. Jadi, da' 2 juta 600 la'bi-la'bi tu tae'pa nalunas. Siterru'na diona kepanitiaan. Kikua tu saya sebagai ketua panitia sola Ambe' Kune Barto, wakil ketua, kikua kurre sumanga' lako mintu' rekan-rekan panitia, tu mangka unnangkaranni te mai ma'rupa-rupa pengkarangan lan te inan. Tang mekataka'komi, tang mekaboyo'komi, apa susimi iato, kumua ia dukamoto tarasakan sola nasang kumua katurusanta masussa sola to napebatang lembang inde kamasussan. Susi duka te mai ma'rupa-rupa seksi-seksi, baik dari jemaat, koordinator-koordinator, dari pa'tondokan sia keluarga tu terlibat, kikua tu ketua panitia sola wakil ketua panitia, kikua kurre sumanga' tu katurusanta unnangkaranni te mai pengkarangan. Na Puang mora tontong umpassakkeki' lan mintu' sulapa' katuoanta te wattu la dipatulako. Iang kupokadai te rasa terima kasih panitia, tae' dipokada kumua pembubaran panitia. Jadi dalam kesempatan ini kuparampo lako kita mintu' sola nasang. Padamoto, kurre sumanga'. Acara yang keempat, pengumuman Majelis Gereja Cabang Kebaktian Rante Ambeso. Disambung dengan ungkapan hati dari keluarga. Waktu dan tempat kami silakan. Na mane umpatarru'i keluarga diona ungkapan hati. Pengumuman dio mai majelis gereja, apa aku te tania nia majelis gereja. Iko manembe majelis gereja jotun na ia bencan. Hanya mewakili, iya. Pengumuman bahwa besok penguburan kita akan rencanakan berangkat di tempat ini jam 9 pagi. Iya, tette' 9 melambi' tarencanakan tu kamaleanta ma'kaburu'. Nah, sebelum kita berangkat, kita akan awali dengan doa. Dalam hal ini, jika Bapak Pendeta berkesempatan hadir, akan hadir di tempat ini. Oleh karena ada kegiatan di Jemaat Malaleo di hari esok. Jadi nanti Bapak Pendeta yang akan menyesuaikan dengan situasi untuk kehadirannya, Bang, dalam doa sebelum kita berangkat. Kalau tidak sempat, maka itu dihandle oleh Majelis Gereja Cabang Kebaktian Rante'an Besso. Selanjutnya bahwa penyampaian dari keluarga tadi, napeta'da lako kita kombongan sisola pa'tondokan kumua ta melambi'-lambi' parampo belanna denpa tu la taposara' sebelum kita berangkat ke tempat pemakaman. Jadi kipeta'da lako kita kombongan jomai cabang kebaktian Rante'an Besso sisola pa'tondokan inde lingkungan Kole, ta pada-pada rampo lan te inan belanna denpa tu pengkarangan tu la taposara' sebelum maleki' ma'kaburu'. Iya. Dan sekali lagi bahwa kita akan rencanakan keberangkatan itu jam 9, karena mambela-bela tu pa'lalanta, tatandai bangmo ke maleki' biasa buda te mai tu mangantara'. Iya. Iamoto tu pengumuman jomai majelis gereja, kikua kurre sumanga'. Napatarru'i tu uwakkelai keluarga, dipersilakan. Kurre sumanga' tu attu sangattu tu dibanan kaboro' lako kami to passambungan pudukna to balu, sisola anak ampo. Salama' marampa' lako kita mintu' sola nasang. Salama' sitammu mali' lan te bamba to rammang, sulunan makarorrong. Tabe' lako to sikampa ba'ba manik na sukaran aluk. To riatanno lontar makarengna to tumampa rara'ta. To ma'kamaya pendeta sisola mintu' sangajo kamalambu'na, penatua diaken, la diongna mai Gereja Toraja Jemaat Buntu, sisola cabang kebaktian Rante'an Besso, la diona mai pira-pira denominasi gereja. Tabe' lako to sitoi tokon, petokonna tondok to sikambi' pebose, pebosena lopi sa'buran to ma'parenta. Lalanna te lepongan tondok la diona mai pira-pira inan. Tabe' lako torroan ambe' torroan indo', parannuanan, lan simisa'-misa' kao'koran sia lako kita mintu' sola nasang, tang dipasang rinding, tang dipaleko' namananga. Monna kabu'ki' lolongan wai mata, natemme lu rokkoki' inde pa'dik kamatean, apa pa'pasakkena Puang Matua, tu tontong bang maleso lan mintu' a'gan katuoanta, naurungan ma'dikki' sipulung, lan te inan kamasussan, tu tontong ungkamali' kadanna Puang Matua, lan te mabongi totemo te. Bai dengki' mekutana, kumua tumbari napolian tu benjang. Iate mai sejarah, uleleanna te mai to jolo lamban, to matuanta sindo ambe'ta. Kumua iate ambe'na te to mate na nene' mammi'ku, iamotu Ne' Karatta, sisonda siporannu to pura lendu', sisonda siangkaran lan keluarga. Iamora pole to kurampo sitonganna te tang kubelamo tu la benjang dio olla tenga dio taburan mangka na intindo kubadong inena. Iya. Apa iamo kukilalai te mai tomatuanta sia nene' te kisipakaboro' iamo tong kupekulle-kulle tu rampo. Angku wakili to balu, iya, sisola mintu' anak ampoku. Belanna iate Ne' Ganjang, ambe'na te to mate, apa, iya, malesomo kutiro, apa ia ri la'bi maleso natiro to rampo puli bongi iamo tu sangmaneku Papa Ike. Iya, jomai Molu, jomai Rembon. Mori tonna baitti mukumbasa inde kadinge. Iamora pole to lako kamu bati'na nene'ku De' Ganjang, tatontong sipakaboro' sola nasang. Puramo sipakaboro' tomatuanta, otokko kita moro totemo la sipakaboro'. Iya. Iamo pole tongku benjalan alla tinga jota sola nasang. Randukna digaronto' inde sara' salako te bongi totemo te. Belanna masiang melambi' susi to napokada to umpana'ta te pira-pira to noran sara' lan te bongi totemo kumua iate to mangulu sau' dipasulemo lako inang kepelaweanna masiang melambi'. Tu mangka napasakka' to ma'rapu, tu lalanai malimbang sule dio mai to mate ke rampo tu Puang Yesu, ma'penduan tama te lino lu pole mintu' salunna, selama tuona te to mangulu sau' jao te kuli'na padang. Tang bo'jo'ki' tang mekalupu'. Unnangkarini tu sara' pengkarangan. Sae lako te bongi totemo te. La tanda diona mai kombongan sallo', Jemaat Buntu, cabang kebaktian Ranteng Beso, sisola mintu' te mai jemaat-jemaat tetangga. Bahkan to ma'parenta, sisola mintu' tondok, tu nangkarini tu mintu' pengkarangan, sitetena te kamadokko-dokkonta lan te bongi totemo te. Mintu'na to kikua kurre sumanga'. Na Puang Matua maro tu tontong mentiro solo' nenne' ma'mata lumele lu papakkanni lako kale simisa-misa'ta. Anna langka tuanta sola nasang, na den tontong sirande pala' siangka lulangan lan mintu' allo katuoanta tu la tapatunna lako. Biasa duka ti'pek tu ulelean dio randan di pudukta, kumua ianna kapuan tu sara', kapua duka tu salana. Ianna baitti' tu sara', baitti' tu salana, apa kutiro. Baitti' te sara' apa buda tu kapuan tu salana. Iatu tana talambi'na pa'inanta, ianna den tang malolo ba'tu tang maruru', ko kita bang pakaloloi sola nasang. Belanna ianna susi te mai to, kadangkala tae' na bu'tu melona, tapi tang melona tu bu'tu. Iamora to kukua lako kita mintu' sola nasang, iatu tang melona tabainanni sau' randanna langi', anna melona dio batang kaleta, ondong tu melona tapatorro lan te tarampak totemo te. Denmiki' mane tu tang nalambi' inde pelo' salulunan. kapu' sangpanganan, iaraka te mai buranna padang sia sola sakke dipamakula' ba'tu dipamatanak. Tang nalambi'ki' mane te mai petaa mammi'. Ko kita bang umpaganna'i lako kale simisa'-misa' tu iannatu. Na selama tuona inde siunu'ki inde sibali datun, ia sibali datunna to balu, sia anak ampo, ia selama tuona la den bang deke tu ganna' tu katuoanta, ke tuo piki' jate kulanna padang, denni mane kadanna tibembinga, bulissak sangbulissakan, tapomemajong penai, inde na mewakili keluarga, mewakili to balu, bua' parakan talimpagarri'. Iya. Kita morate tu la sipagarri' sola nasang. Iya. Ko ianna male susite, nasanga, ia to jolo kumua male mai patiro sasese, membuko mai tang messile, iamoro pole te kukua na kita mora sipagarri', te kita to tuo na to temo te. Bua' parakan talimpagarri' na mate moi. Ia sisara'mo angin na pariba'tang. Ko kita mora sipagarri'. Ke denni kadanna tipipa' tilende' mata wase dio randan di pudukna. Na lako kamu anak-anakku, Io ko iamora te to balu tu sondambe'mi. Tontong ko musipakaboro' te kamu anak dijajian, sisola ampo, kandi ammi sisala-sala len. Iya. Biasa duka ia, nakua ianna memboko' mutu sala misa'na ba'tu indo'ta ba'tu ambe'na kadangkala. Iya, kita to mai, iya, bati'na to sisala-sala. Tapi sedanna rannungku lako kamu anak dijajian sisola ampo. Iya, sisonda, situka'ki', siangka' lulangan. Kandi ammi sisala-sala, apalagi te mai tarampakna. Iya. Te to jolo lambamo, buda bara'ba'na, kandena kamu te anakna mukun sielai. Iya. Iamora pole to kukua, siangka' lulangan komu. Iya. Belanna te to marapu te masara'ki' pu, iya, te pirang allo, iya natulak langan tongengki'. Iya. Iaraka kamu te, kamu anakku pebiung sisola ampo, iya siangka' lulangan komu. Sirande pala' ke lan keluarga. Na den tontong mewaka lan Puang Yesu. Iya, kusambai, iamoto tu kada sangbuku kubayanan tama la tingajota sola nasang. Iya, denni mane tu kelok, ko kita bang pakalolo sola nasang. Tatontong sipakaboro', tontong sirande pala', tontong siangka' lulangan, lan mintu' agan katuoanta. Na mamasena Puang Matua, ra'pak-ra'pakna To Tumampa rara'ta, tu tontong mepatudu lalan, lan mintu' a'gan katuoanta. Kusambai padamoto, kurre sumanga' Puang Matua tu umpassakkeki' sola nasang. Tabe' denpa tu kusala inena. Kita akan melangkah ke acara selanjutnya, penguangan natura. Lako to la umpana'ta'i, waktu dan tempat kami silakan. Iate la mempatu gereja. Doi ke, 100 pisan. 100 pisan. 150. Penduan. Pentallun. Iya, iya, kurre sumanga' belanna napasule. Na Puang tontong passakkekomi. Jauh moe. 100 pisan. Penduan. 100 penduan. Pentallun. 100. Jawamo e. 101. 101. 110. 120. Ya. 130 penduan. Pentallun. Koi dapparmi ma'baca na melo berapa sengammi. Ni Wanda. 130. Ya omo e. 100 pira tau. 100 pira tau. Kendek-kendek isi semua pentallun. 110 penduan. 110 penduan. Pentallun, sangami bang pokada mai. Nda. Alon. 110. Jawamo e. 101. 101. 100 penduan. Pira? 110 penduan. 120 penduan. Pentallun. Alon. 120. Antar ri. Dappa ring. Dappa, ma'baca. Tulis saja supaya cepat. Dappa ke mangke ke malelang mi sihubungan bendahara. Supaya lancar tu lelang. Iya. Jawamo e. 101. 101. Pira? 100 pira, 10 penduan. 120 penduan. Pentallun. Jawamo e. Toeke. 51. 60 penduan. 100 penduan. Pentallun. Jawamo tawai e. 101. 101. 120. 100 penduan. 10. 110 buda tau. 130 penduan. Pentallun. Danna. Pokada bang setengah memen Yuki. Jawamo tawai e. Pira? 101. 150 penduan. Pentallun. Roni. Tawai, jawamo e. 100 buda tau. Pira? 120 penduan. 120 penduan. 130 pentallun.